Бүт, үөрэппит оҕолорум. Халҕаһылыы кутуллан, хотоҕостуу субуллан, эн сырдык аартыккар кэлэммит, уруйдуу айхаллыы иһэбит. Колонналарга хааман иһэллэр. Уол сыл устата үөрэнэн оскуоланы бүтэрбит 48 кылаас представителлэрэ уонна билиҥҥи үөрэнээччилэр. Быйылгы юбилейдаах дьылга оскуоланы 15 оҕо бүтэрэр. Олор истэригэр үчүгэй үөрэнээччилэр Коля Колодезников, Вася Иванов, Катя Львова, Дима Романова. Бастыҥ спортсменнар Артур Ноговицын, Коля Потапов, Арсен Павлов, Стас Дьяконов. Активный общественниктар Тима Хлопкова, Шура Шелковникова, Глаша Аягостурова, Роксана Уварова, Лика Винокурова, Алеша Павлов. Хатырыкка оскуола тутуллуутун боппуруоһун биир дойдулаахпыт, советскай партийнай деятель Георгий Иннокентьевич Попов 1927 сыллаахха улуустааҕы ревком председателинэн үлэлии сылдьан Хатырык нэһилиэгин онтон ревком мунньахтарыгар туруорсубута. Оскуола тутуллар сирин туһунан улахан кэпсэтии Хатырыкка хас да мунньах устата барбыта. Ол саҕана Совнарком уонна ЕСИП председателинэн үлэлии олорон Максим Кирович Аммосов бэйэтинэн кэлэн оҕо үөрэнэр иитиллэр усулуобуйатыгар эппиэттиир сир ортото диэн Барыласка оскуоланы туттарарга сүбэлээбитэ. 1931 сыллаахха бэс нэһилиэк төрөппүттэрин күүһүнэн Барыласка оскуола бастакы типовой дьиэтэ тутуллубута. 1934 сыллаахха начальнай оскуола бастакы үөрэнээччилэрин таһаарбыта. Ол сыл төрөппүттэр көмөлөрүнэн интернат дьиэтэ тутуллубута. 1935 сыллаахха оскуола сэттэ кылаастаах буолбута. Бастакы үөрэнээччилэрин 1937 сыллаахха таһаарбыта. Ити сыл күһүнүгэр оскуола иккис дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирбитэ. 1905 сылга орто оскуола аатын ылбыта. 1905 сыллаахха 19 оҕо ситии-хотуу аттестатын ылбыттара. 1992 сыллаахха орто ахсынньы 25 күнүгэр Саха Республикатын маҥнайгы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан Хатырык орто оскуолатыгар биллиилээх государственнай деятель саха чулуу уола Максим Кирович Аммосов аата иҥэриллибитэ. Арай Максим барахсан туран кэллин билигин аймах дьонун үөрүүтүн бүгүн тэҥҥэ үллэстэн үөрүөх этэ истиҥник, хаамыах этэ чиҥ-чиҥник. Кэскиллээх эдэр ыччаттаах тухары умнубат. Хонуктара холбоон аастылар. Кылааска кылааска таһааран, үөрэх күнүү үтүөтүн оҕолорго иҥэрэн, олох киэҥ аартыгын арыйан, үгэс үгүс оҕону киэҥ суолга атаартын. Саха Республикатын норуотун үөрэҕириитин туйгуннара Людмила Лазаревна Дьяконова, Матрена Афанасьевна Новоприезжая, Людмила Николаевна Попова, Венера Никитична Дьяконова. Тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата Наталья Семеновна Васильева. Филологическая наука кандидата Людмила Сафроновна Заморщикова. Сэргэ хаампыт доҕотторбут күргүөм үөрүү күнүгэр оҕо сааһы эргитэн көрсүспүппүт аатыгар ахтыһыахха үөрэх дьылын, өйтөн сүппэт уруоктары, истиҥ сүрэх иэйиитин, алгыс тыллаах аадырыһы, бастыҥ мааны бадаарагы, баһыыбабыт бэлиэтин сүһүөххэ сүгүрүйэн алгыспытынан айхаллаан эҕэрдэлии туттарыаҕыҥ. Хайсардаҥа, дорообо, дьэрэкээн айылҕа, дорообо, дорообо, сарсыарда. Күн уота солотуу былыты көтөҕөҕүн саҕахха кыйдаата, күөх халлаан урсунун кылбаарда, күлүмнүү, күлүмнүү тупсарда. Эҕэрдэ сиккиэрдээх салгыҥҥа, эҕэрдэ үрүмэ долгуҥҥа, эҕэрдэ эриэккэс түгэҥҥэ, эһиэхэ мустубут бар дьоҥҥо. Үтүө күнүнэн, кэрэ кэминэн, ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар, үтүө дьоһун доҕоттор, төрөөбүт түөлбэбит тускуллаах туонатыгар үлэлии-хамныы сылдьар биир дойдулаахтарбыт, үөрэнэ, үүнэ сылдьар оскуолабыт үөрэнээччилэрэ. Кынаттаабыт кыһабыт өрөгөйдөөх күнүгэр Хатырык орто оскуолатын тэриллибитэ 75 сылын үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтээри, араас сыллаах выпускниктар, ыалдьыттар, учууталлар уонна оҕолор бу тоҕуоруһун түмүстүбүт, бу өрө анньан муһуннубут. Айхал айыллыатым, айыллыатым намылса. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэй маҥан күҥҥэ отум-маһым иччитэ, аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдум иччилэрэ көҥүллээн диэммин, холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, көрдөһөн ааттаһан эрэбин. Аҕыс кырыылаах суорба таас кырыылаах, суостуганнаах суорба таас холумтаннаах, аал уотум иччитэ, Хатан Тэмиэрийэ тойон эһэккэм, үөр-көт! Антах көрөн мичиккин, бэттэх көрөн күлүм аллай. Имэҥнээх илин халлаан эҥэригэр олохтоох тоҕус айыыларбыт бары арчылыы арыаллыы сырыттыннар диэммин, аарах кымыһынан айах тутан эрэбин. Туруохтан саҥарбыт саҥам сата буолан сатаратын Уруй айхал Уруй тустуу буолуохтун. Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй тускул! Уруй тускул! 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 Хатырык музыкальнай оскуолатын иитиллээччилэрин толоруутугар көрүҥ оһуор үҥкүүтүн. Эҕэрдэлииллэр Хатырык музыкальнай оскуолатын күн бытарахай ансаамбыл уус-уран салайааччы Иванна Михайловна Винокурова. Үөрэммит, үүммүт оскуолабыт үөрүүлээх күнүгэр эҕэрдэ тыллары этиэҕиҥ. Тылы биэрэбит Хатырык нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгар Николай Владимирович Слепцовка. Убаастабыллаах өр сылларга үллээбит аҕа саастаах ветераннар, араас сылларга үөрэммит выпускниктар, бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлии-хамсыы сылдьар учууталлар, үөрэнэ сылдьар үөрэнээччилэр, олохтоохтор, ыалдьыттар, эһигини Максим Кириллович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын 75 сыллаах юбилейынан олохтоох дьаһалта общественнай саатыттан итии истинник эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү сааскы чаҕылхай күҥҥэ мин эһиэхэ эһиэхэ махтаныам этэ, эһиги бүгүн үөрэн-көтөн бу араас сылларга үөрэммит сылларгытын саныы, ахтыһа, бэйэ-бэйэҕитин кытта кэпсэтиһэ уонна бэйэҕит баҕа санааларгытын этэ кэлбиккитинэн махтанабын уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ эһиги программаҕа программаҕа киирбит мероприятиеларга бары активнай кыттыыны ыларгытыгар уонна бу үөрэммит оскуолаҕытыгар инники үлэтигэр хамнаһыгар бэйэҕит этиилэргитин, баҕа санааларгытын этэргитигэр уонна эһиэхэ тус бэйэҕитигэр уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр баҕарыам этэ үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, үөрэххитигэр уонна кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну өссө биирдэ өрөгөйдөөх бырааһынньыгынан! Эҕэрдэ тылы бэриллэр Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын директорыгар Иван Романович Поповка. Убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, үөрэнээччилэр уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх күн бары кыттыылаахтара. Эһигини бу биһиги биллэр киэҥ туттар киһибит Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр Хатырык орто оскуолата 75 сааһын туолар өрөгөйдөөх юбилейинэн оскуола коллективын, үөрэнээччилэрин аатыттан итии истиҥ эҕэрдэни тириэрдэрбин көҥүллээн. Бу юбилей биһиэхэ улахан суолталаах ол курдук ааспыт кэми анааран көрүү, сырдатыы уонна оттон инникигэ кэскиллээх былааннары оҥорууга, түһэриигэ ананан оҥоһуллар мероприятие. Онон дьэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэн ыалдьыттарын, бары бука бары кыттыылаахтарын өссө төгүл итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммын мантан бүгүҥҥү программаҕа бары активнайдык кыттан, үөрэн-көтөн, кэпсэтэн, сэһэргэһэн ааһаргытыгар баҕарабын. Баһыыбаларын. Надя Назарова толоруутугар истиҥ бүтэһик чуораан. Соҕус кэриэтэ субулан, түргэнник да ааста, олох киэҥ аттыгар ыҥыран. үөрэнээччилэрин Ил Сүбэтин президенигэр 11 кылаас үөрэнээччитигэр Львова Катяҕа. Үтүө күнүнэн! Политическай деятель Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын араас кэрдиис кэмҥэ үөрэммит выпускниктар, үлэлээбит учууталлар. Бүгүн бары муһуннубут, төрөөбүт түөлбэбит, биһик оҕобут оҥостубут оскуолабыт 75 сааһын туолуутугар. Биһиги Ирбэ биирис үйэ сайдыылаах ыччата үөрэҕи өрө тутан нэһилиэк, улуус, республика барҕара сайдарыгар өйбүтүн-ханаабытын түмэн үөрэниэхпит, үлэлэһиэхпит. Бу күн муус устар тоҕус күнэ 2005 сыл Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын бүтэрэр выпускниктарга ураты бэлиэ түгэн буолар. Хатырык оскуолатын 75 сааһыгар. Оо, күн тэҥэ саныыр үөрэппит оскуолам, Өлүөнэ эбэҕин өҥөйөн тураҥҥын, 75 сыл тухары үгүс көлүөнэҕин үрдүккэ, кэрэҕэ угуйдаҕыҥ. Оо, күн тэҥэ саныыр үөрэппит оскуолам, Ийэ дойдуга тапталы иитиэхтээн, бар дьонуҥ махталын биһиктээн, үйэлэр тухары үрдүккэ турдаҕым. Нөрүөн нөргүй, өрүү сүгүрэйбин, уҕараабат, уостубат олох кыһата буолар улуу аналгар. Биһиктээбит көлүөнэлэрэ, кэлэр кэм үрүмэччилэрэ, кэнэҕэс даҕаны киһи-хара оҥортуур үөрэммит оскуолабытыгар үйэлэр тухары сүгүрүйүҥ. Баһыыбаларын. Эҕэрдэ тыл бэриллэр биһиги оскуолабыт ветеран учууталларыгар, Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар Никита Михайлович Дьяконовка уонна Иннокентий Афанасьевич Татариновка баһаалыста. Күндү Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, оскуола үөрэнээччилэрэ ыҥырыллыбыт бары оскуола үөрэммит учууталлар, үлэлээбит учууталлар уонна үөрэнээччилэр эһигини бу өрөгөйдөөх үөрүү бырааһынньык күнүнэн итиитик истиҥник Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын аатыттан эҕэрдэлиибин. Бу оскуола тэриллибитэ 75 сылын туолар өрөгөйдөөх бырааһынньыгар бэйэтин бырааһынньыгын үөрүүлээх быһыыга-майгыга көрсөн туран оскуола иитэр, үөрэтэр үлэтин өссө тупсаран, оҕолор үөрэхтэрин хаачыстыбатын тупсаран бу уһун сылларга үөрэтэн кэллэ. Оскуола государственнай тэрилтэ. Кини эдэр ыччаты кэлэр көлүөнэни үөрэтэр уонна государствоҕа туһалаах улахан идэлээх дьоннор буолан иитиллэн тахсалларыгар бэлэмниир. Онон биһиги оскуоланы бары өттүнэн поддержкалыах, бары өттүнэн көмөлөһүөх уонна киниэхэ ыга түмсэн туран бары үлэбитигэр кыалан туран үлэлиэхтээхпит. Биһиги оскуолабыт бу докладтарга уонна эҕэрдэлэргэ этиллибит дааннайдартан көрдөххө элбэх үчүгэй үөрэнээччилэри иитэн үлэҕэ, общественнай үлэҕэ, государственнай үлэҕэ иитэн таһаарбыт. Онно биһи бука бары махтанан үөрэн-көтөн тураммыт оскуолабытын инники өттүгэр бу оскуола директора Иван Романович уонна нэһилиэк баһылыга Николай Владимирович салалталарынан өссө да инникитин уйгулаахтык, таһаарыылаахтык оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ ылан туран үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэн тураммын баарабын бары Хатырык нэһилиэгин олохтоохторугар, үөрэнээччилэригэр уонна урут үөрэммит билигин производствоҕа үлэҕэ үлэлии сылдьар дьоннорго улахан ситиһиини баҕаран туран эҕэрдэлиибин бу 75 сыллаах юбилейынан. Дьэ олор эһиэхэ бу биир саамай саха сирин дьулуу уолун Максим Кирович Омосов аатын сүгэн турар оскуола киниттэн ирдэнэр, кини аатын сүгэн турар оскуолаттан ирдэнэр элбэх. Дьэ кытаатын оҕолор. Бары бүгүннү үөрэниэххэ наада. Үөрэх баар буоллаҕына, бары үөрэхтээх буоллахпытына, оччоҕо биһи Сахабыт сирин өссө тупсарыахпытын сөп. Дакылаатын доруобай буолун, дьоллоох буолун уонна эһигини бу үөрүүлээх күнүнэн биэс оскуола аатынан уруйдуубун уонна дьоллоох доруобай буолуҥ! Баһыыбаларын Кынаттаабыт оскуолам ыйан биэрбит суолунан кэллим манна дойдубар доҕоттордуун айа тута. Квартет толоруутугар истиҥ чугдаар чуораанчыгым. Үс сыл кэнниттэн эргиллэн, Өрөгөй күнүн уруйдуу, Мин кэлин турабын эйиэхэ, Кырдьаҕас оскуолам дороро. Чугдар, чугдар, чуораанчыгым, Чугдар, чугдар, мөҥкүнэччи, Оҕо сааспын санатаҥҥын, Кылаастаргар ыраҕын. Үүнэн сайдар суолу тутуһан, олоххо туһалаах дьон буолар. Хорсун кынатын иҥэрэммит, көппүппүт бу дьиэргэннэр. Чугдар, чугдар, чуораанчыгым, чугдар, чугдар, мөҥкүнэччи, оҕо сааспын санатаҥҥын, кылаастаргар ыыраҕын. Үөрэ холбоммут, эҕэрдэ тиэрдэбин бу күҥҥэ. Махталбыт, тапталбыт бастыҥа, эйиэхэ аналар оскуола. Чугдар, чугдар, чуораанчыгым, чугдар, чугдар, мөҥкүнэччи, оҕо сааспын санатаҥҥын, кылаастаргар ыыраҕын. Чугдар, чугдар, чуораанчыгым, чугдар, чугдар, мөҥкүнэччи, оҕо сааспын санатаҥҥын, кылаастаргар ыыраҕын. Оҕо сааспын санатаҥҥын, кылаастаргар ыыраҕын, кылаастаргар ыыраҕын. Оскуолабыт төрөөбүт күнүн бэлиэтээри хас эмэ күннээх түүн оҥостоно маанымсыйан, сырдаан, чаҕылыйан, биһиктээн илпит оҕолорун үөрэ-көтө көрсөөрү долгуйа, дуоһуйа чуораанын тыаһын тардан кэбистэ, киэҥ аанын нэлэччи арыйда. Чэйиҥ күндү доҕотторо, чэйиҥ мааны ыалдьыттара, оскуолаҕын деканыгар Сиэннэртэн барар буоллахпытына, биһиэхэ оҕолоронун бу ыалдьыппыт биһиэхэ үһүөн медик идэлээх. Общение аҕыйах буолла ити. Телевизор иһинэн оҕолор үйөннөрү саҕана Ол онно буоллаҕына бу улахан үөскэни үлэлиһэнибин киһи олоҕун ыарыытын доруобуйатын хаамай главное туохтаах иккиһин в первую очередь иһин биир нараамный быстаах деп ханар доруобуйатын тохтуйуохтаах диэн онтон туохпун Сэттэ кылаастаах оскуола аһыллыбыт эбит бытта. Сэттэ кылаастаах оскуола диэн Сэттэ сыл үөрэнэр. Уонна оскуолаларын бүтэрэллэр. Биһи оскуолабытыгар барда. Оны үһүн тутуохтаах. Түһэн биэриэн оҕолор. Үчүгэйдик үөрэниэхтээхпит. В 1992 году Алена Ершова серебряной медалью кончила золотой медалью. А в 2001 году Алена Хлопкова серебряной медалью. Билим барытын кыбылдан, ону билин onun долевой участие диэн. Барыта оннук. Туоманнык кытын да. Чаҕылхай Максим сиэннэриттэн, Кэччээнэ аҕыс сааһын иитиллээччилэриттэн бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ эһиэхэ эрчимнээх эҕэрдэ этэбит. Максим Кирович Аммосов аатынан Саха Республикатын Государственнай музейыгар айылҕаттан айдарыылаах үрдүк талааннаах хады оһонньук Иннокентий Пестряков үлэлэрин быыстапкатыгар түмүстүбүт. Эҥсиэли хочото киэҥ оттоох алаастарынан, үтүөкэн дьоннорунан былыргыттан биллэр. Хатырык нэһилиэгиттэн Чаҕылхай Максим төрөөн сайдан тахсыбыта, кини дойдутун ыччаттара олор аныгы олох суолугар бигэтик үктэммиттэрэ. Олор истэригэр үүнэн сайдан испитэ дьиҥ сахалыы куттаах хотоонньук билигиндик кыттара буолар. Ол дьоҥҥо Сылаас саҥа өҥүнэн саханы сахалыы куттаан холустаҕа түһэрэр, норуоппут олоҕун киэҥ эйгэҕэ таһаарар саҥа ньургун. Иннокентий Сахабыт сирин аан дойдуга таһаарыахтаах сэдэх талааннаах киһибит Иннокентий Пестряков аатын ылыаҕа. Кини айбыт үлэлэрэ саха норуотун олоҕун кэнэҕэс да кэпсиэхтэрэ. Молодец. Молодецтар бары Кэлин. Күндү ыалдьыттар, Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, бу бүгүн үөрүүлээх, үбүлүйдээх күн биһиги оскуолабыт 75 саас сааһын туолан кэрэ күнүгэр биир чулуу оскуола үөрэнээччитэ саха норуотугар уонна аан дойдуга киин бэйэтин кылаасык киэҥник биллибит биһиги киэн туттар Кешабыт диэн ааттыыбыт Юрий Иннокентий Юрьевич Пестряков выставкатын бүгүн арыйабыт. Онон сибээстээн этиэхпин баҕарабын, инникитин биһиги былааммыт киэҥ литературно-художественный музей бу төрүттээһинин күнүн сөп бүгүн выставка арыллытын күнүн юбилейдаах күн. Онон биһиги бэйэбит киэн туттар айымньылаах үлэлээх ыччаттарбытын үйэтитэн, кинилэр кэнники кэскиллэригэр холобур буолан буолалларыгар биһиги литературно-художественный музей салон диэн курдук тэрийэр былааннаахпыт оскуоланы уонна общественноһы кытта сүбэлэһэн. Онон бу выставка бастакы кылаатын курдук буолуохтаах. Онно биһиги выставканы үөрүүлээхтик аһыыга Иннокентий Юрьевич Пестряков кэргэнигэр Варвара Семеновнаҕа көҥүллүүбүт. Үтүөкүнэн Николай мустубут ыалдьыттар, ыалдьыттар. Кэргэним Иннокентий Пестряков үөрэммит, үлэлээбит оскуолата 75 сыллаах үбүлүөйүнэн үтүөҕэ, кэрэҕэ уһуйбут, убаастыыр учууталларын, оскуолаҕа араас кэмҥэ үөрэммит, үлэлээбит дьонун өрөгөйдөөх күннэринэн сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммыт, болдьохтоох бэйэм холбуйан тураммыт истиҥ эҕэрдэбит тиэрдэбит. Оскуола үбүлүөйүнэн сибээстээн талааннаах худуоһунньук Иннокентий Юрьевич Пестряков айбыт алыптаах, ураты тыыннаах, дириҥ ис хоһоонноох үлэлэрин умсугуйа көрүөхпүт диэн эрэнэбин. Эһиэхэ анаан хааларбыт дьикти үлэлэриттэн сырдык ыралаах, өркөн өйдөөх, сахалыы саҥарар анаарар дьоҕурдаах киһи олоҕу, дьону-сэргэни күүскэ, дьиҥнээхтик таптыырын, ытыктыырын бу эһиги бэйэҕит бу хартыыналартан көрөҕүт. Баҕарыам этэ эһиэхэ барыгытыгар дьоллоох, соргулаах, иллээх, эйэлээх олоҕу, бэйэ-бэйэҕитин таптаан, таптаан, харыстаан, кэскиллээх кэнчээри ыччаттана туруҥ. Уонна мин бу Максим Кирович Аммосов аатыгар маннык ис хоһоонноох мэҥэ сурук туттарарбын көҥүллээтим. Төрөөбүт Сахабыт сирин түҥ былыргытын сэргээн үөрэтээччи, өбүгэ дьон сиэрин-туомун, олоҕун-дьаһаҕын кичэйэн чинчийээччи, этнограф-худуоһунньук, хатырык ыччата Иннокентий Юрьевич Пестряков олорбут олоҕун устата саха улуустарын араас сирдэриттэн умсугуйан туран муспут ураты малын-салын кэлэр кэнчээри ыччат өбүгэ дьон хайдах олорбутун, тугунан дьарыктаммытын үөрэтиэ, көрүө диэн санааттан Максим Кирович Аммосов Чаҕылхай Максим бэйэтэ туттарбыт кини аатын сүгэр Хатырык орто оскуолата 75 сааһын бэлиэтиир кэрэ бэлиэ күнүгэр олохтоох музейга туттарабыт. Музейга эмиэ киэсэм 2003 сыллааҕыта маннык улахан календарь тахсыбыта, пока көрөр буолуо, манна эмиэ музейга туттарабыт көҥүллээх. Күндү ыалдьыттар, бүгүн Мустафа иһин билистибит. Биһиги Варвара Семеновна эһи вопростары эппиэттиэ хайдах Кешабыт үлэлээн бу үлэлэри хайдах айбытын туһунан кини диэн кэпсиэҕэ. Онон бу үөрүүлээх Выставка салгыы выставка көрүҥэр алтыһабыт. Мин биир бу биир ыйы быһа турар, онон Нам округар улууһугар итиэмитэ кэлэн көрүөх баҕалаахтар музейыгар кэлэн көрөллөр. Ньурбаҕа да бара сылдьан хомуйан кэлэр этэ, ханна бардar тиийдэр даҕаны кини араас тугу сөбүлүү көрбүтүн онно булар этэ. Киэсэм бэйэтэ этэринэн көрөбүт курдук барда былыргы ыйааһыннар. Онон Киэсэм наһаа үчүгэйдик хайдах батык таттахха барда киилэтэ барда таххан кэлэр диэн этээччи. Наһаа уонна бу хайдах даҕаны албыннаабат, точно этэр ыйааһын диэн этээччи Киэсэм. Кини манна саас бэйэҕин сүрэҕин саас таҕыстын аайы успур олох кини январь буолла даҕаны да кини куһа кэлбит буолар дьолтон Эһиэхэ хайҕаллаах Хатырык сиригэр Максим Аммосов төрөөбүт дойдутугар үктэнэн тураргытыгар алгыс тыллаах эҕэрдэ олохтун! Дорогие гости, приветствую вас на земле Хатырык, родине сыне якутского народа Максима Амосова. Our guests, welcome to Khatyrka. Максим Амосов native. Пусть правительский так ваш сияет, пусть летят выше звезд ваши мысли. Бүгүн биһиэхэ үөрүү-көтүү, бүгүн биһиэхэ бырааһынньык, оскуолабыт томточчу 75 сааһын туолла. Оскуола хаан уруу оскуола, үөрэхпит маҥнайгы кыһата, элбэх уол, элбэх кыыс бу манна иэс төлөөн үөрэнэн ааспыта. Оскуола биэрбитэ эһиэхэ маҥнайгы билиини-көрүүнү. Бу дьиэҕэ сүрэхпит билбитэ киэҥ аартык угуйар мичээрин. Бу врач, учуонай, инженер. Оччоҕо оҕолор этилэр, махтанар тылларын этээри эйиэхэ эргиллэн кэллилэр. Кэнники кырдьан да бараҥҥыт, кинини күндүтүк ахтыаххыт, иккиһин дьиҥнээхтик тыллаҥҥыт, биһиппит кини дии саныаххыт. Баһыыба оскуола, баһыыба, барыан уолгуттан, кыыскыттан. Үрдүккэ, сырдыкка тардыһан, үөрэммит сайдыбыт ыччаттан. Өйдүүн-өйгүт, ытык өлүүгүт, үс күн үрдээтин, доруобай, чэбдик, дьоллоох буолун. Let all best wishes and blessings reach your youth heart and soul. Пусть тепло ваших добрых советов и биение сердец ваших добрых станут в тысячу раз горчей. Пусть же искреннее благословение осенит вас на нашей земле. Сүрэххит сылааһа сүгэлиир сүтэр, сүүс төгүлэн эбилиннин! Уруй туску Мучутун киэҥ киэли түбэтигэр, төрөөбүт түөлбэҕитигэр олоххут маҥнайгы хардыытын оҥорбут, үөрэммит, иитиллибит оскуолаҕытыгар чуорааннаах оҕо сааскытын кытта көрсө араас сирдэртэн эргиллэн кэлбиккитинэн нөрүөн нөргүйэн көрсөбүт. Үгүс сылларга үлүмнэһэн үлэлээбит чаҕыл сулус буолан өрүү сырдыы сыдьаайбыт үтүө-мааны учууталларбыт. Эһиги тулхадыйбат дьулуурбут, өйгүт, билиигит, сатабылгыт, дьаныардаах үлэҕит үйэлээҕи түстэһэр албан ааттаах. Политическай деятель Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын 75 сааһын туолла. Бу кэм устатыгар элбэх көлүөнэ ыччат кынат үүннэрэн араас идэлэри баһылаан үлэлии-хамсыы сылдьар. 75 сыл аннараа өттүгэр үөрэх үрдүк аналын, үөрэх билии кылаатын, үөрэх инникини түстээччи буоларын өйдөөн-санаан маҥнайгы окулаатын саҕаласпыттара Мария Федоровна Харитонова, Афанасий Куличкин, Роман Кутуков, Федор Харитонов. Оскуола сирэйэ кини үөрэнээччилэрэ. Оскуола истинэтиттэн нэһилиэк, улуус, республика киэн туттар ыччаттара үрдээн үүнэн тахсаллар. Билигин тыл барар, оскуола выпускнигар, Хатырык нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгар Николай Владимирович Слепцовка. Убастабыллаах ветеран учууталлар, араас сылларга үөрэммит выпускниктар, оскуола бүгүҥҥү учууталлара, төрөппүттэрэ, Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, убаастабыллаах ыалдьыттар! Эһигини Максим Кириллович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын оскуолата 75 75 төрүттэммитэ 75 сыллаах юбилейинэн Хатырык нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын аатыттан итиитии истинник эҕэрдэлиибин. Олохтоох дьаһалта бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев дьаһалынан бу нэһилиэктэр баһылыктара нэһилиэккэ баар оскуолалар фактическай сэбиэттэрин председателлэрэ буолуохтаахтар диэн кини указ таһаарбыта. Ол онон сиэттэрэн билигин мин бэйэм бу оскуола фактическай сэбиэтин салайан ыытабын. Онно оттон бу аҕыйах ыл иһигэр ыытыллыбыт үлэлэр тустарынан кылгастык кэпсиэхпин баарбын. 2002 сыллаахха Саха государственнай университетын биологогеографическай факультетын кытта олохтоох дьаһалта бииргэ үлэлэһэргэ договор түһэрсиппит. Ол договор түһэрсэн былырыын оскуола төрт выпускнига бу факультет факультеттарга үөрэнэ киирбиттэрэ. Ол кэнниттэн Саха государственнай университетын ректора Анатолий Николаевич бэйэтин көҕүлээһининэн уонна улуусун баһылыга Дмитрий Панкратович Корякин көмөтүнэн ахсынньы ый 24 күнүгэр олохтоох дьаһалта бииргэ үлэлэһэргэ договор түһэрсиппит. Онон договор ис хоһоонун мин эһиэхэ кэпсээбэппин. Мин кэннибиттэн оскуола директора бэйэтин выступлениетыгар онно сиһилии кэпсиэҕэ. Оннуттан бу бу университеты кытта договор түһэрсэммит оскуолабыт выпускниктара үрдүк үөрэх кыһатын баһылааннар биһиги нэһилиэкпит, улууспут уонна республикабыт үрдүкү салалтатыгар үлэлиэхтэрэ-хамныахтара диэн эрэнэбин. Оннуттан бу юбилейнай мероприятиеҕа биһиги олохтоох дьаһалта өттүттэн эмиэ туох кыах баарынан көмөлөһө сатаатыбыт. Оннуттан эһиги бэйэҕит оскуолаҕа киирэҥҥит ити оскуола иһигэр оҥоһуллубут үлэлэри көрдүгүт-иһиттигит. Аны биһиги Ил Түмэн депутаппыт Николай Никитич Румянцев бу оскуолаҕа утары баран көмөлөһөн массыына биэһэн бырыһыан суумматын бэйэтэ уйуммута. Онон биһиги бу күн бээһэ оскуолаҕа саҥа микроавтобус УАЗик ыллыбыт. Онон ол УАЗик эмиэ сүүрэн-көтөн Иван Романовичтыын биһиэттэн манна уһун кыһыны быһа сүүрдүбүт. Ити автобус эмиэ микроавтобус бу оскуолаҕа эмиэ араас олимпиадаларга, конкурстарга, күрэхтэһиилэргэ баралларыгар, кэлэллэригэр учууталлар бэйэлэрин квалификацияларын сайынналларыгар эмиэ көмөлөөх буолуоҕа. Оннуттан биир саамай улахан өрүтүнэн буолар, бу оскуола коллектива бэйэтэ үлэлэһэн уонна манна улуустааҕы үөрэх управлениета көмөтүнэн гуманитарно-политологическая школа гуманитарно-политологическое образование диэн улуусной площадка хайысха ылла. Онон эмиэ эйитини олунун эҕэрдэлиибин. Оттон сыла-хоруга буолар биһиги бачча улуу эһэбит аатынан оскуола традиционнай оскуоланан баччааҥҥа үлэлээн кэлбитэ. Онон инник саҥа үйэ ирдэбилинэн хайысхалаах үөрэхтээһини саҕалыахха диэн инник хайысханы киллэрдибит. Онтон аны билигин былааннар тустарынан кэпсээтэххэ, ити бары бүгүн даҕаны кэлэн иһэҥҥит уонна күннэтэ да көрөргүт буолуо, киирээһиҥҥэ эргэ оскуолабытын хайдах турарын бэйэҕит көрөҕүт кытта. Онон мин бэйэм баҕа санаалаахпын бу маны Максим Кириллович Аммосов юбилейнай мероприятиетыгар ини бу оскуола политологическай хайысханы ылыммытынан. Ити эргэ оскуоланы реконструкциялаан, юбилейнай мероприятие киллэрэн туран, политологическай республиканскай лааҕыр оҥоруохха наада диэн. Оччоҕуна бу биһиги оттон саха өс хоһооно баар дии. Хаһайын дьиэ тиэргэнинэн диэн. Онон биһиги бөһүөлэкпит киирээһинигэр үчүгэй аныгылыы көстүүлээх дьиэ-уот көрүстэҕинэ ыалдьыттарга даҕаны үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын уонна бу оскуола инники гуманитарнай политическай хайысхата сайдарыгар ол улахан күүс көмө буолуоҕа. Уонна мин манна махтаныахпын баҕарабын бастаан туран бу биһиги оскуолабыт выпускницатыгар билигин үөрэх управлениетын улуустааҕы үөрэх управлениетын начальнигар Венера Ильинична Дьяконоваҕа бу бүгүн биһиэхэ бэйэтин үлэтин-хамнаһын хаалларан туран биһигини убаастаан туран ыалдьыттыы кэлбит Анатолий Николаевич Алексеевка биһиги Саха университетын ректорыгар аны бу хойутаан иһэллэр ол гынан биологогеографическай факультет деканыгар Пестюков Борис Николаевичка бу университеты кытта договор түһэрсибитигэр кинилэр көмөлөспүттэрэ. Уонна оттон бу бүгүн бэйэтэ ыраах биһиттэн сылдьар, ол гынан салгынынан, санаатынан эмиэ юбилейга сылдьар буолуохтаах Николай Николаевич Румянцевка, биһиги дьуктаабытыгар уонна бу кини көмөлөһөөччүтүгэр Василий Николаевич Петровка. Онуттан ини этэн тураммын мин эһиэхэттэн тус бэйэҕитигэр, дьиэ кэргэҥҥитигэр баҕарыам этэ үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри уонна бу бүгүҥҥү эрэ үөрүүлээх бырааһынньыгынан буолбакка, бэйэҕит даҕаны бириэмэннээххитинэ оскуолаҕытыгар кэлэ сылдьын, үлэтин-хамнаһын билсин уонна киниэхэ көмөлөһүн бу чэчирии сайдарыгар уонна бастан туран эһиэхэ баҕарыам этэ туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну быһыылаах. Оскуола бүгүҥҥүтэ, сарсыҥҥыта, үүнэр көлүөнэ сайдыы суолун тутуһуута салайааччыттан быһа тутулуктаах. Тыл бэриллэр оскуолабыт директорыгар Иван Романович Поповка. Убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, үөрэнээччилэр, бүгүҥҥү үөрүү кыттыылаахтара. Саха норуотун чулуу уола, бөдөҥ общественнай-политическай деятель Максим Кирович Аммосов дойдутугар Хатырык орто оскуолата төрүттэммитэ 75 сааһын туолар өрөгөйдөөх күнүнэн, үтүөлээх юбилейинэн итиитик-истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Юбилей бу оскуола олоҕор саҥа кэм, кэрдиис кэм оскуола үлэлээн кэлбит историятын бүгүҥҥүтүн, сарсыҥҥытын анааран көрүү, инникигэ соруктары туруорунуу буолар. Учууталларбыт, үөрэнээччилэрбит биһик оҥостубут сирдэрин сырдатыы, оҕо саас күргүөмүнэн эдэр саас кэрэтин ахтар, ахтан ааһар кэрэ түгэн. Хатырык оскуолатын историята 1927 сыллаахтан саҕаланар. Нэһилиэнньэ үөрэхтээх буоларыгар маҥнайгынан ликбеһи төрүттээбит уонна үөрэтэн саҕалаабыт киһинэн Мария Федоровна Харитонова Хлопкова Гаврилова буолар. Кини гражданскай сэрии активнай кыттыылааҕа Нам улууһун Нам улууһугар советскай былааҕы олохтоспута. 1930 сылтан начальнай кэлин сэттэ кылаастаах, онтон орто оскуола буолан үүнэн-сайдан кэллэ. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр оскуола директора Григорий Спиридонович Матвеев бастакынан баран сэрии толоонугар охтубута. Учууталлар Петр Афанасьевич Марков, Георгий Иннокентьевич Емельянов, пионер баһаатайа Николай, Николай Георгий Иннокентьевич Емельянов, пионер баһаатайа Николай Ильич Ильин сэриигэ сылдьыбыттара. Кыайыыны уһантан разведчик Афанасий Иванович Шапутов, сапер Роман Семенович Заровняев, учууталлар Георгий Иннокентьевич Емельянов, Савва Дмитриевич Федоров, Петр Афанасьевич Марков дойдуларыгар эргиллибиттэрэ. Нэһилиэк сайдыытыгар үөрэхтээһини тэнитиигэ Албан аат үһүс степеннээх орден кавалера Алексей Иванович Слепцов, Берлин штурматын кыттыылааҕа Иван Михайлович Кривогорницын, Ленинград блокадатын кыттыылааҕа Александр Кирилловна Нектигаева, Алексей Аксентьевич Винокуров, Никита Михайлович Дьяконов, Георгий Игнатьевич Слепцов, Иннокентий Афанасьевич Татаринов уонна атыттар буолаллар. Аҕа көлүөнэ учууталлар үлэлээн ааспыт кэмнэригэр кинилэр бойобуой суолларын үүнэр ыччакка тиэрдэллэрэ болҕомтону уурабыт. Хатырык оскуолатыттан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Старай Русь санныгар сэриилэспитэ буойун учуутал Албан аат үһүс степеннээх орден кавалера Алексей Иванович Слепцов, Берлини штурмалааһыҥҥа кыттыыны ылбыта РСФСР үөрэҕиритин туйгуна Иван Михайлович Кривогорницын Ленинград блокадатын кыттыылааҕа Саха АССР үтүөлээх учуутала Александра Кирилловна Нектигаева, Белоруссияны босхолооһуҥҥа кыттыбыт Никита Михайлович Дьяконов. 1954 сылтан анал үөрэхтээх специалистар кэлэннэр үөрэх саҥа үрдүк хаачыстыбаҕа тахсар. Бу кэмтэн улууска, республикаҕа үөрэххэ бастыҥ уопуттаах үрдүк көрдөрүүлээх оскуола быһыытынан ааттаммыта. Ити кэмнэргэ директор Михаил Акентьевич Стручков, Аким Гаврильевич Дежков, Семен Андреевич Местников, Саха АССР үтүөлээх учуутала Раиса Дмитриевна Маппырова, Федорова, Федора Егоровна Попова, Семен Николаевич Стручков, Саха народнай суруйааччыта Василий Семенович Яковлев Далан, Рум Дмитриевич Ушницкай уонна да атыттар таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Хайа да кэрдиис кэмҥэ оскуола бэйэтэ туспа үтүө үгэстэрдээх, саҥа саҕалааһыннардаах, туспа суоллаах-иистээх бүгүҥҥү күҥҥэ тиийэн кэллэ. Ааспыт сылларга сыллартан үлэлээн аастылар бары бары ытыктыыр, убаастыыр ытык-мааны дьоннорбут Саха сирин үтүөлээх учуутала, Дети Саха Азия фонда стипендиата, экологическай букваар автора, методист учуутал Анна Кирсановна Романова, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Бочуот Знага орден кавалера Матрена Алексеевна Винокурова, РСФСР үтүөлээх учуутала Лазарь Александрович Дьяконов, Саха сирин үтүөлээх учуутала РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Софрон Семенович Лугинов, Саха сирин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Бочуот Знага орден кавалера Матрена Николаевна Попова, История Якутии үөрэх программатын уонна пособиетын автора, Дети Саха Азия фондун стипендиата, Аммосовскай ааҕыылар научно-практическай ааҕыылары көҕүлээбит Василий Ильич Ершов, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Дети Саха Азия фондатын стипендиата, Саха сирин үтүөлээх учуутала Семен Никифорович Иванов, бастыҥ математик, методист учуутал Анна Еремеевна Иванова, Эрчим үөрэх программатын автора, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Владислав Гаврильевич Ядреев. Үөрэнээччилэр айар дьоҕурдарын ураты болҕомтону ууран үлэлээбит учууталлар буолаллар Прасковья Семеновна уонна Прокопий Никонович Яковлевтар, Прасковья Семеновна иитиллээччилэрэ Василий Макаров, Вячеслав Рехлясов, Михаил Пестряков үлэлэрэ Дальнай Восток уонна Сибиир үөрэнээччилэр быыстапкаларыгар, онтон Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Прокопий Никонович үөрэнээччилэрэ Руслан Попов, ВДНХ, Иван Попов, Мальта арыыга Россия чиэһин көмүскээбиттэрэ. Николай Доберт Уваровтар үлэлэрэ Финляндияҕа быыстапкаҕа турбута киэҥ биһирэбили ылбыта. Үөһээ аттаммыт учууталлар оскуола историятыгар 1999 сыл маҥнайгы кыһыл медалынан бүтэрбит выпускниктары үөрэтэн таһаарбыттара. Людмила Софроновна Замарчукова Лугинова, филологическай наука кандидата, омук тылын факультетын декана. Рора Робертовна Уварова, республиканскай балыыһа главный бырааһынан үлэлээбит, онтон кэлин Булгуччулаах медицинское страхование тугун департаменын главный специалиһинэн үлэлии сылдьар. 1990 сылга выпускница Надежда Софроновна Егорова Лугинова Саха Республикатын пенсионнай фондун сүрүннүүр специалиһа Леонид Алексеевич Слепцов Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министерствотын сүрүн хирурга Саха Республикатын норуоттар ардыларынааҕы уонна федеративнай сыһыаннаһыыларга департаменын сүрүн специалиһа Николай Робертович Уваров Туймаада Лизин сүрүн специалиһа Павел Юрьевич Иванов, Хатырык нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Николай Владимирович Слепцов уонна атыттар буолаллар. Кэнники сылларга республика үөрэҕириитин министерствота уонна улуустааҕы управление көмөтүнэн оскуола материально-техническэй базата биллэрдик бөҕөргөөтө. Ол курдук 2002-2003 үөрэх дьылыгар оскуола таһа тас фасада кырааскаланна, крыша туруорулунна, Манна директорынан Яна Егоровна Корякина үлэлээбитэ 2003 сыл үөрэх үөрэх сылыгар сигнализация уонна канализацияҕа үлэҕэ киирбитэ. 2004 сыл ахсынньы айылҕа харыстабылын министерствотын быһаччы өйөөһүнүнэн оскуола условиятыгар ууну ыраастыыр установка туруорулунна. Ил Түмэн депутата Колми аһаҕас акционерное общество генеральнай директора Николай Никентьевич Румянцев биэһин бырыһын чэпчэтиилээх аҕыс миэстэлээх УАЗ массыынанан көмөлөһөн учууталлар, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр махталбыт улахан. Улуус үөрэҕин управлениета кылаас комплегынан сымнаҕас мебелинэн саҥа технология оҥоһуллубут. Кылаас ааннарынан цифровой фотоаппаратынан, ксероксынан, кабинет мебелинэн үбүлээн оскуолабыт биллэ сэргэхсийбитин улуус управлениетын начальнигар Венера Никитична Дьяконова, начальник эбээнэһин толорооччу Дьячковская Надежда Гаврильевнаҕа биһи махталбыт үрдүк махталбытын тириэрдэбит. 2004-2005 үөрэх дьылыгар Максим Кирович Аммосов аатынан Саха государственнай университетын ректора Анатолий Николаевич Алексеев, биологическай факультет декана Борис Николаевич Пестряков, нэһилиэк баһылыга Николай Владимирович Слепцов уонна оскуола администрацията үөрэнээччилэргэ, төрөппүттэргэ уонна педколлективка эппиэтинэстээх элбэх элбэҕи эбээһинэстиир дуогабар оҥоһулунна. Нэһилиэкпит айылҕатын условията Күҥкүйэҕэ сайыҥҥы полевой практика ыытарга, хатыҥ билии алаас кыһыҥҥы кэмҥэ кэтээн көрөргө Саха государственнай университетын биографическай факультетыгар бааза оҥосторугар табыгастааҕын учуоттаан нэһилиэк оскуола администрацията онно бары условияны оҥорорго бэлэмнээҕин биллэрэн Саха государственнай университетын салалтата уонна Хатырык нэһилиэгин оскуолатын икки өттүттэн договор оҥоһулунна. Договор, договор сүрүн ис хоһоонугар нэһилиэнньэ олоҕун уйгута тупсарыгар араас хайысхаҕа үрдүк квалификациялаах специалистары бэлэмниир Максим Кирович Аммосов аатынан оскуола выпускниктарын Саха государственнай университетыгар киирэргэ өйөөһүн буолла. Оскуола выпускниктара Оскуола выпускнига выпускнига үөрэххэ киирэригэр үрдүк таһымнаах бэлэмнээх буолуохтаах. Ол инниттэн университет преподавателлэрэ лекция, семинар ыыталларыгар, учуутал мастерствота хаҥыырыгар маастар-кылаастар, дистанционнай үөрэхтэр нөҥүө эбии үөрэхтээһиҥҥэ университет салалтата болҕомтотун уурарын эттэ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолата гуманитарно-политическай хайысха хайысхалаах сайдыы программатын ылынарынан сибээстээн, договор научно-чинчийэр үлэҕэ теория да практика да өттүнэн көмөлөөх буоларын УСГУ салалтата бэлиэтээтэ. Саха Республикатын правительствотын дьаһалынан специалистеры целевой контрактны бэлэмнээһиҥҥэ эбии Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын бүтэрэр оҕолорго бииргэ үлэлэһии туһунан договорга маннык специальностарга эбии целевой миэстэлэри биэрэргэ илии баттаатылар баттастыбыт. БГФ химическэй отделениеҕа биир миэстэ, айылҕаны туһаныы биир миэстэ, история биир миэстэ, юриспруденцияҕа лечебное дело кэтэхтэн биирдии миэстэ уонна кэтэхтэн үөрэниигэ ортон ол үөрэхтээһин базатыгар икки целевой миэстэ. Тэриллии менеджменигэр биир миэстэ, үөрэх үөрэхтээһини салайыыга биир миэстэ. Бэрилиннэ сыл аайы Нам улууһа Хатырык нэһилиэгин администрациятын хататаайыстыбатынан элбэх оҕолоох уонна кыаммат ыаллар студеннарыгар университет уопсайыгар биэс миэстэни биэрэрин иһитиннэрдэ. Нэһилиэк оскуола администрацията түһэриитинэн УСГУга киирэр оҕолору хаачыстыбалаахтык бэлэмниирбит оскуола учууталларын орто сүһүөх үөрэнээччилэриттэн биир бастыҥ Саха государственнай университетын факультетыгар институттарга үөрэнэр нэһилиэк бастыҥ студенын уонна кини төрөппүтүн бэлиэтээһин наадалааҕынан аахта. Нэһилиэк өттүттэн биологическай факультет ыйыллыбыт сирдэригэр сиригэр бааза оҥостон 25 сыл устата туһанарга көҥүл биэрдэ. 2004 сыл ахсынньы 24 күнүгэр элбэххэ эбээһинэстиир договор үөрүүлээх быһыыга-майгыга илии баттанна. Бу договор оскуолабыт 75 сааһын толоругар дьоһун бэлэх буолла. 21 үйэ хаамыытынан гуманитарно-политическай хайысхалаах сайдыы программатын туһунан улууска экспериментальнай площадка буолары буоллубут. Бүгүн оскуола 13 комплект кылаастаах 214 үөрэнээччилээх, 34 педагогическай уонна 25 техническэй үлэһиттээх биир бөдөҥ тэрилтэ. Быйылгы үөрэх дьылыгар Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Бочуот знага орден кавалера, улуус бочуоттаах киһитэ Матрена Николаевна Попова, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Дарья Григорьевна Ядрихинская, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Айталина Алексеевна Ершова, Людмила Николаевна Попова, Людмила Лазаревна Дьяконова үлэлииллэр. 28 үрдүк үөрэхтээх, алта орто анал үөрэхтээх, ол иһигэр үс үрдүк, 12 бастакы, 14 иккис уонна биэс базовай категориялаах учууталлар кэнчээри ыччаты иитэ-үөрэтэ сылдьаллар. Оскуолаҕа алта методическай холбоһук айымньылаахтык үлэлиир, учууталлар маастарыстыбаларын үрдэтэр курстарга педагогическай ааҕыыларга өрүү кытталлар. 2004 сылга региональнай ааҕыыларга Екатерина Спартаковна Петрова, Наталья Семеновна Попова, үөрэх үлэһиттэрин идэлэрин үрдэтэр институт тэриллибитэ 65 сылын көрсө Олеся Семеновна Сивцева, Мария Ивановна Мухина, Алена Николаевна Потапова үчүгэйдик дакылааттананнар кыттыбыттара. Быйылгы педагогическай ааҕыыларга кыттан алын сүһүөх кылаас учуутала Валентина Семеновна Дьяконова үлэтэ регионҥа ааста. Сыллата оскуола баазатыгар улуус семинардар ыытыллаллар. Ол курдук социальнай педагогтар Людмила Николаевна Попова, Дарья Григорьевна Верхинская аҕа уол оҕо иитиитигэр оскуола төрөппүтү кытта бииргэ үлэлээһинэ диэн темаларга улуустааҕы семинардары ыыппыттара. РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Дети Саха Азия фондун стипендиата Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Семен Никифорович Иванов, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, английскай тыл учуутала Людмила Лазаревна Дьяконова айар отчуоттара, үөрэнээччилэри хайысхалаах үөрэхтээһиҥҥэ бэлэмнээһини тэрийии ньымалара, технология, кыыс куо черчение учууталларын семинардара тэриллибиттэрэ. Улуус оскуолаларын библиотекардарын үөрэнээччилэр культураларын чочуйууга оскуола библиотеката тэрилтэлэри кытта бииргэ үлэлээһинэ диэн улуустааҕы семинар тэрээһиннээхтик ыытыллан ааста. Сыллата ыытыллар Модбой, Кенгуру тыл күрэхтэригэр, Русный республиканский литературнай викториналарга, уруһуй конкурстарыгар предметнэй олимпиадаҕа үөрэнээччилэр сэмэй ситиилэрдээхтэр. 2001-2002 үөрэх дьылыгар СИС Мотя үһүс миэстэн үһүс миэстэ ылан турар 2002-2005 үөрэх дьылыгар Слепцова Лена, Суханова Люба 2-3 миэстэ биология, химия курдук предметтергэ миэстэлэһэн турардаахтар. Татаринова Катя, Пурина Марина, Заровняева Маша, Шелковникова Нюрбиана, Шелковникова Шура, Бугаева Анетта, Сидорова Сардана, Поротова Аня, Сидоров Джулус, Игнатьева Муся, Иванов Вася, Павлова Таня, Соропова, Соропова Аюна, бу оҕолорбут биһиги эмиэ бу улууска ыытыллар олимпиадаларга, кэнники сылларга бириистээх миэстэҕэ сырыттылар. Маны иилээн-саҕалаан үөрэх ыытар үөрэх чааһын сэбиэдиссэйэ Екатерина Спартаковна Петрова. Инникигэ хардыы научно-практическай конференция чэрчитинэн ыытыллар үлэни тэрийэр научнай үлэҕэ сэбиэдиссэй оскуола выпускницата Александра Ивановна Наумова, Зоя Николаевна Готовцева салайтатынан раннее сочинение Максима Кировича Аммосова, Готовцева Нюта, Павлов Коля, Игнатьева Муся, Николаева Сахаяна, Мишина Вера, Наталья Семеновна Попова салайыытынан биир дьылга Омоон Сула, Львова Катя, Хатырык алаастарын ааптара Потапова Анжелика Кайгородова Иванина, республиканскай литературнай Иван Гоголев, Кындыл 75 сааһыгар аналлаах конкурс кыайыылааҕа Игнатьев Муса үлэлэрэ үрдүктүк сыаналаннылар. Иитэр үлэҕэ сэбиэдиссэй оскуола выпускница Алена Николаевна Потапова биһиги Москвака үгүс үөрэхтээх үгүс үлүттээх үлэни ыытар. Үгэскэ олоҕуран Кэскил Ил Сүбэ оҕо тэрилтэтэ үлэлиир. Оскуолаҕа оҕо талаанын арыйарга, дьоҕурун сайыннарарга үлэ былааннаахтык ыытыллар. Сонордьуттар мини-студия салайааччы Иванова Александра Яковлевна, арт-дизайн салайааччы Иванов Андрей Владимирович, оскуола музейын иһинэн хардыы чинчийэр куруһуок салайааччы Матрена Николаевна Попова уонна атыттар үлэлииллэр. Спорка кэккэ ситиһиилэр үрдэллэр улуус таһымыгар ыстаныыга иккис миэстэ, теннискэ үһүс миэстэ, сүүрүүгэ үһүс миэстэ уонна Дьяконов Юра, Поротова Сахаяна, Акилов Олег. Бу оҕолору барыларын чинчийэр дьарыктыыр эдэр кэскиллээх учууталлар Семен Дмитриевич Попов, Николай Анатольевич Сунхалыров, аҕа көлүөнэ Винокуров Иван Кириллович Попов, Вячеслав Гаврильевич Ядреев үтүө холобурдара холобурдарын салгыыллар. Тустууга өр сылларга туспа суоллаах-иистээх Илья Афанасьевич Шапутов дьарыктыыр Игнатьев Семен Игнатьев Семен Дьяконов Александр Данилов Айаал Васильев Кирилл Данилов Саш Слава кини ньымалатыгар иитиллэн оскуола нэһилиэк республика аатын үгүстүк көмүскээбиттэрэ. Быйылгы үөрэх дьылыгар киэн тута тутта ааттыыбыт элбэх республиканскай турнир призерун Ноговицын Артуру онус кылаас үөрэнээччитэ кыра саастаахтарга Федоров Андрей төрдүс кылаас. Бүгүҥҥү күҥҥэ уопуттаах учууталлар Валентина Семеновна Дьяконова, Галина Васильевна Иванова, Надежда Степановна Винокурова, Людмила Александровна Колодезникова, Антонина Васильевна Кайгородова, Раиса Семеновна Сивцева, Зоя Николаевна Готовцева, Венера Николаевна Лукина, Михаил Иванович Лукин, Мария Ивановна Мухина, Марина Васильевна Мухина, Андрей Иванович Тимофеев үлэлииллэр. 2002 сыл Андрей Иванович Тимофеев автодела кабинетыгар лабораторнай-практическай дьарыгын утумнаахтык ыытар. Ол түмүгэр 2004-2005 үөрэх дьылыгар улууска «Безопасное колесо» бастакы миэстэ «Сохрани молодые жизни» диэҥҥэ төрдүс миэстэ буолалларын ситистэ. Ону кытта олоххо быһаччы наадалаах А уонна В категориялаах суоппардары бэлэмнээн таһаарда. Оскуолабытыгар улууска биир бастыҥ үлэлээх профсоюзнай тэрилтэ салайааччы Готовцева Зоя Николаевна ситиһиилээхтик үлэлиир. Үөрэх управлениетын чэрчитинэн ыытыллар спортивнай спартакиадаҕа оскуолабыт хамаандата волейбол, шахмат, теннис, ытыы көрүҥнэригэр инники күөҥҥэ сылдьар. Ону тэҥэ үөрэҕирии тэрилтэлэрин икки ардыларынааҕы уус-уран художественнай самодеятельность көрүүтүгэр иккис сылын бастакы миэстэни ыллыбыт. 2003-2004 үөрэх дьылыгар фольклорнай бөлөх салайааччы Александра Яковлевна Иванова, Наталья Семеновна Попова Покровскай куоракка ыытыллыбыт Алмаастыы күлүмнээх Кыайыы диэн девизтээх республиканскай көрүүгэ лауреат үрдүк аатын ылбыта. Кыайыы 60 сылын көрсө улуустааҕы бэһис оҕо уруһуй конкурса Антонина Антонова Айыына үһүс кылаас улуустааҕы Берег моей мечты бумажный пластика конкурсугар За лучший макет Мухина Намыына сэттис кылаас ыллылар. Онно салайааччы Мария Ивановна Мухина буолар. Оскуола үөрэнээччилэрин кытта ыкса сибээстэһэн сиэр-майгы боппуруоһугар элбэххэ үөрэтэр Хатат нэһилиэк аҕалар түмсүүлэрэ иилиир-саҕалыыр улуус мунньаҕын депутата Валентин Титович Васильев, ону тэҥэ Арыл общественнай түмсүү үгүс өрүттээх үлэни ыытар түмсүү салайааччыта ЯССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ Максим Кирович Аммосов аатынан Государственнай музейын старшай сотруднига Матрена Николаевна Попова. Кэлиҥҥи Светлана Ивановна Попова кэлиҥҥи сылларга үрдүк үөрэххэ киирии үрдээн иһэрэ киһини үөрдэр. Ол курдук 2000 сылга 16%, 2001 сылга 35%, 2002 сылга 5%, 2003 сылга 4,3, 2004 сылга 5,2 бырыһыаҥҥа тиийэ үрдүк үөрэххэ киирдибит. Кэннибитигэр 75 сыл араас дьылҕалаах, араас санаалаах үөрэнээччилэр, учууталлар, үлэһиттэр айан тутан инники түстээн, инникини түстээн аастахтара. Кинилэр уопуттара, уопуттарыгар тирэҕирэн сайдыы суолунан саҥа саҕахтары сыал туруорунан үлэлиир Максим Кирович Аммосов аатынан юбилейдээх Хатырык орто оскуолата оскуола попечительскай советын председателэ, нэһилиэк баһылыга Николай Владимирович Слепцов, ону кытта Максим Кирович Аммосов аатынан Саха государственнай университетын ректора Анатолий Николаевич Алексеев, Ил Түмэн депутата, УАЗ Колми генеральнай директора Николай Никитич Румянцев күүс-көмө, өйөбүл буолаллар. Сүбэнэн аманан ыытыллар мероприятиеларбытын үбүлээн, эмиэ бэйэбит выпускниктарбыт Уларов Николай Робертович, Иванов Павел Юрьевич, Дьяконов Николай Анатольевич, Васильев Валентин Титович курдук дьоннор биһиэхэ сүҥкэннээхэ улахан вниманиены уонна күүһү күүс буолаллар. Соловьев Алексей Петрович салайар күндү бааһынай хаһаайыстыбатын кытта бииргэ үлэлэһэбит. Остолобуой Онон тугу остолобуойбут сэбиэдиссэй Наталья Николаевна Пурина төһө да билиҥҥи ыарахан туох тиийбэт кырымчык кэмҥэ кини оҕолору минньигэс аһынан билигин аһатан-сиэтэн олорор. Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын коллектива бэйэтин 75 сыллаах юбилейын өрө күүрүүлээхтик, эрчимнээхтик, кэккэ ситиһиилэрдээх, 21 үйэ сайдыылаах олоҕун укулаатын уһансан, үөрэххэ үлэлиир ыччаты иитиигэ уустук соругу чиэстээхтик толорорго бэйэтин кылаатын киллэрсэр. Бүгүн оскуолабыт араас кэмнээҕи выпускниктарынан, үлэлээн ааспыт үтүө-мааны учууталларынан, үлэлээбит дьоннорунан туолан сырдаан сандааран турар. Кэннибитигэр 75 сыл аҕа көлүөнэ муударай санаатыттан салайтаран, учуутал диэн үрдүк анал оҥостон, саҥа үлэлээн эрэр эрчимнээх көлүөнэ бииргэ алтыһаннар сайдыыны сайдыы суолунан саҥа саҕахтарга арыйар Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолата өссө төгүл бука барыгытын дьолу-саргыны, үөрүүнү-көтүүнү кытта ититик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Дорҕон кэлэн олорор күндү ыалдьыттар. Эһигини Саха Республикатын үөрэҕин министерствотын аатыттан чуолаан министр Федосия Васильевна Габышева аатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйдээх күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ кырдьык саҕана эһиги манна араас кэмҥэ үөрэммит көлүөнэ ыччаттар кэлиҥҥит. Бүгүн ааспыты ахтан-санаан, инникигэ түстэ, инникини түстэһэн, бөһүөлэкпит, нэһилиэкпит кэскиллээх буоларын туһугар бүгүн киэһэ барыттан үөрэн-көтөн тарҕаһаргытыгар баҕарыам этэ уонна бу бүгүҥҥү үөрэх министерствотын аатыттан эҕэрдэ суругу уонна грамотаны туттарарбын көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү эҕэрдэ сурукпут бу маны мин барытын бүгүн маны барытын аахпаппын бэйэҕит оттон аа-дьуо бэйэҕит кэлиҥҥит көрүөххүт. Мин бу манна биһиги ис сүрэхтэн тахсар итии тыллары бу оскуолаҕа араас кэмҥэ үлэлээбит, үөрэммит дьоннор бу билигин бу эһиги бөһүөлэккэ эрэ буолбакка, бүтүн республиканы аатырдар эһиги киэн туттар дьонноргут тустарынан биһи манна истиҥ иһирэх тылларбытын суруйдубут уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн туһанан биһи бэйэбит министерство иһинэн таһаарбыт бирикээстэн ааҕарбын көҥүллээҥ. Приказ от 23 марта 2005 года о выделении учебно-лабораторного оборудования. В связи с 75-летним юбилеем в целях улучшения материально-технического оснащения, повышения качества образования выделить Хатырыкской средней общеобразовательной школе имени Максима Кировича Амосова Намского улуса комплект учебно-лабораторного оборудования в счет средств государственной программы развития образования на 2005 год на условиях софинансирования. Министр Габышева. Бу бирикэһэ уонна Грамота награждается Сивцева Раиса Семеновна, учитель математики Хатырыкской средней общеобразовательной школы имени Максима Кировича Амосова Намского ВУЗа за вклад в развитие системы образования, успехи в воспитании и обучении подрастающего поколения. Министр Габышева. Готовцева Зоя Николаевна, учитель русского языка и литературы Хатырыкской средней общеобразовательной школы имени Максима Кировича Амосова Намского улуса за вклад в развитие системы образования, успехи воспитания и обучения подрастающего поколения. Министр Габышева. Грамота награждается Петрова Екатерина Спартаковна, учитель якутского языка и литературы Хатырыкской средней общеобразовательной школы имени Максима Кировича Амосова Намского ВУЗа за вклад в развитие системы образования, успехи в воспитании и обучении подрастающего поколения. Министр Габышева. Грамота награждается Куличкин Карл Семенович, заместитель директора по хозяйственной части Хатырыкской средней общеобразовательной школы имени Максима Кировича Амосова Намского ВУЗа за вклад в развитие системы образования, успехи в воспитании и обучении подрастающего поколения. Министр Габышева. Онно бүгүҥҥү үөрүүлээх быһыыга-майгыга биһиги бэйэбит подведенственнай тэрилтэлэрбит эҕэрдэ грамоталарын эмиэ миэхэ туттарарга чиэс тигистэ. Ону туттарарбын көҥүллээн. Похвальная грамота награждается Иванов Андрей Владимирович, руководитель кружка «Компьютерная технология», за огромный вклад в развитие детского технического творчества и в связи с 75-летием юбилеем Хатырыкской общеобразовательной школы имени Максима Кировича Амосова, директор Республиканского центра технического вида спорта Сантаев. Похвальная грамота награждается Лукин Михаил Иванович, педагог технического творчества, за огромный вклад в развитие детского технического творчества и в связи с 75-летним юбилеем Хатырыкской общеобразовательной средней школы имени Максима Кировича Амосова, директор Сантаев. Грамота награждается Лукина Венера Николаевна, руководитель кружка по национальному шитью Хатырыкской общеобразовательной средней школы имени Максима Кировича Амосова Намского ВУЗа за внесенный вклад в претворение в жизнь национальных традиционных промыслов. Директор Ключкин. Онно бүгүҥҥү үөрүүлээх быһыыга-майгыга эмиэ алгы эҕэрдэлэрбин туттарабын көҥүллээн. Выписка к постановлению совместной коллегии Министерства образования Республики Саха-Якутия и Президиума Якутского рескома профсоюза работников образования от 4 марта 2005 года. За многолетний плодотворный труд в системе образования, успехи в воспитании и обучении подрастающего поколения наградить нагрудным знаком отличник образования Республики Саха-Якутия Винокурову Надежду Степановну, учителя начальных классов Хатырыкской средней школы имени Максима Кирилловича Амосова. совместной коллегии Министерства образования Республики Саха-Якутия и Президиума Якутского райкома профсоюза работников образования от 4 марта 2005 года за преданность делу воспитания и обучения подрастающего поколения, многолетнюю добросовестную работу в системе образования УЛУСа наградить знаком Учитель учителей Республики Саха-Якутия Ершову Айталину Алексеевну, учителя русской языка и литературы Хатырыкской средней школы Намского УЛУСа. Күндү наҕараадалыммыттары уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйдээх күндү ыҥырыылаах ыалдьыттары бука барыгыттан өссө төгүл Саха Республикатын үөрэҕин министерствотын аатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйдээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Өссө баҕарабыт барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, ситиһиилэри, дьолу-соргуну баһыыбаларын. 2004-2005 үөрэх дьылыгар биһиги оскуолабытыгар олус үөрүүлээх уонна элбэххэ эбээһинэстиир дуогабарга илии баттаммыта. Билигин сыанаҕа ыҥырабыт Максим Кирович Аммосов аатынан Саха государственнай университетын ректорын, историческай наука докторын, профессор, Ил Түмэн народнай депутатын Анатолий Николаевич Алексеевы. Убаастабыллаах Иван Романович, убаастабыллаах педагогическай коллектив членнэрэ, үөрэнээччилэр, выпускниктар, нэһилиэк олохтоохторо, төрөппүттэр, эһитини барыгытын бүгүҥҥү юбилейдаах өҥүтүнэн Саха государственный университет коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэллиги көҥүллээх. Биһиги эмиэ Атын ыалдьыттар курдук төрөөбүт күҥҥэ бэлэхтээх кэлэн турабыт. Маҥнайгы бэлэхпит сибээстэнэн турар учууталлары уонна үөрэнээччилэри кытта. Бу кыһын манна тахха сылдьаммын мин бу ыанаттан этэн турабын, юбилейгытыгар эһиги педагогическай коллективкыт рекомендациятынан саамай үчүгэй үлэлээх учууталгытын премиялыыбыт уонна грант аныыбыт диэн уонна чулуу үөрэнээччигэ диэн. Онон бу оскуола педагогическай коллективын рекомендациятын рекомендациятыгар олоҕуран туран биһиэхэ Саха государственный университекка маннык приказ таххан турар. Приказ по Якутскому государственному университету номер 133 по основной деятельности университета от 6 апреля 2005 года. На основании договора о сотрудничестве с Намским Улусом в связи с 75-летием Хатырыкской средней школы имени Максима Кировича Аммосова на основании рекомендации педагогического коллектива школы наградить денежной премией. Первое. За высокие показатели в учебно-воспитательной работе, активное участие в общественной жизни школы Винокурову Надежду Степановну, учительницу начальных классов в размере 25 тысяч рублей. Бу граны анаабыт ИОГУ ректоратыгар уонна бэйэм оскуолам миигин талан анаабытыгар улаханнык махтанабын, бары доруобай буолун. Параграф второй. За хорошую учебу. активную общественную позицию и примерное поведение Слепцову Лену, ученицу 7 класса, в размере 5000 рублей. Слепцова Лена учуутала, учууталын ыҥырабыт Сивцева Раиса Семеновна, математика учуутала. Кини Ленаны уһуйан бу үрдүккэ таһаарбыт. Почетной грамотой Якутского государственного университета награждается Сидорова Матрена Семеновна, учитель химии Хатырыкской средней школы имени Максима Кировича Аммосова за достигнутые успехи в обучении и воспитании подрастающего поколения и в связи с 75-летним юбилеем школы. Благодарственное письмо вручается Попову Ивану Романовичу, директору средней школы. Благодарственное письмо вручается Николаю Владимировичу Слепцову, главе администрации Баарын бэйэтин дакылаатыгар Иван Романович биһи договорбытын сиһилии ырытан кэпсээн турар. Мин ону хатылыы барбакка этиэхпин баҕарабын. Биһиги бу кэлэр сайын выпускной экзамен кэнниттэн көрсөммүт, өссө кэпсэтэммит, итини чуолкайдаһаммыт договорбут быйыл туоларыгар икки өттүттэн үчүгэйдик үлэлэһиэхтээхпит. Билигин сыанаҕа ыҥырабыт Нам улууһун муниципальнай тэриллии баһылыгын Дмитрий Панкратьевич Корякины. Бастабыллаах Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр Хатырык орто школатын да учууталлара, ветеран учууталлар, школа выпускниктара, үөрэнээччилэр, Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо. Эһигини Нам улууһа муниципальнай тэриллии улуус мунньаҕын депутаттарын аатыттан бу өрөгөйдөөх бириэйдээх көҥүтүнэн итиитэ истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Манна бүгүн кэпсээн аһарбыттарын курдук Хатырык орто школата дириҥ, киэҥ историялаах, инниги өттүгэр дөссө элбэҕи эрэннэрэр. Биһиги оттон бары билэбит ааспыт үйэҕэ республика бастакы нүмердээх киһитэ бу Хатырык нэһилиэгэр такулаатан үөскээн, такулаатан тахсыбыта. Онтон ити бүгүн манна кэлбит выпускниктар барынтан көрдөхпүт буолуо. Бу музей историятыгар кырдьыктар бу Хатырык нэһилиэгиттэн биһиги улахан Сахабыт Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын араас хайысхаларыгар барытыгар олус ситиһилээхтик үлэлии хамныы сылдьар бу Хатырык орто школатын бүтэрбит выпускниктар бааллар. Оттон бу учууталлар кэһэтэ да барбат, бу биһиги улууспут социально-экономическай сайдыытыгар, кэмиттэн бу норуоппут хаһаайыстыбатын араас хайысхаларыгар барытыгар олус ата ситиһилээхтик үлэлээн кэлбит элбэх үлэ ветераннара, бу билигин бу улууспут билиҥҥи үлэтэ хамнаһыгар үлэлии хамныы сылдьар эмиэ бу Хатырык нэһилиэгин ыччаттара баалларын билиэтиэххэ наада. Табын бары биһиги киэн туттабыт, кырдьыктааны бу Хатырык сирэ мээнэ сир буотах. Биһиги бу улуу биир дойдулаахпыт. Билигин бу кини аатын сүгэр бу школа, бу нэһилиэк дьоно-сэргэтэ кини кинини кэриэстээн бу биһиги республика президенэ, правительствота улус улахан болҕомто куурар буолла, үтүө традиция олохтонно, ол курдук муус устар хүбээтэ күнүгэр, республика күнүгэр, бу республика президенэ Республика правительствотын хаалтата, та Күл Түмэн депутаттара тахсан, та бу биһиги биллиилээх, та биир дойдулаахпыт дойдутугар, та государственность музейыгар сылдьан, инники бэйэлэрин программаларын этэн, улуу социальнай-экономическай сайдыытын боппуруостарыгар бэйэлэрин кэккэ көрүүлэрин этэр үтүө традициялара олохтонно. Та быйыл эмиэ та бу традиция быһыытынан муус устар сүүрбэттэ күнүгэр Саха Республикатын та президенэ, та правительство хаалтата, Ил Түмэн депутата эмиэ тахсан кыттыыны та ылыахтара. Та уна тоолда туһатантан буолар бары билиэн көрө-истэ сылдьаҕыт. Та бу күннэргэ эмиэ бу газопровод Хатырык нэһилиэгэр кэллэ. Та ханы күн үлэсэн бу күөх гаас уота Хатырык нэһилиэгин бу улахан квартальнай котельнайгар, та музей котельнайгар, та уна чааһынай дьиэлэргэ уже реальнотан киирэр кыах баар буолла диэн этиэххэ наада. Тамары тэҥэ бу бу аттыгар турар да 16 квартиралаах да кулууска кыайа 60 сылынан тутулла турар да ветераннар дьиэлэрэ да көмө да үлэҕэ балаҕан ыйын да бастакы күнүгэр киирэргэ диэн баҕайах күнүктааты кэпсэтии буолла. Да өссө үлэ тэтимнээхтик бардын диэн подрядный тэрилтэтин саҥатын кыахтаах тэрилтэ уларыйан да били үлэһиттэр кэлэн үлэлэр хамнастарын саҕалаан да көрөллөр. Онон этэргэ диэри да бу билигин үлэлииллэр да педагогическай да коллективы, да школа үөрэнээччилэрин, да выпускниктарын, да бу эһиги нэһилиэккит Максим Кирович Аммосов аатын да сүгэрэ билигин инники өттүгэр да кэлбэххэ эһигини эбээһинэстиир, да биһи улуус дьоно эргэтэ эрэнэбит, кытык таны бу Аммосов дьоно эргэтэ, да бу Наммыт улууһугар, бу нэһилиэктэр ортолоругар улуус дьоно эргэтин улуус үөрэҕириитин ортотугар да куруук инники күөҥҥэ, инники кэрдиискэ сылдьыа, да премьер буолуо диэн биһиги баҕа санаалаахпыт. Онон мин бу түгэнин туһанан хатырык дьону эһэргэтиэр этиэм этэ. Бу Максим Кирович Мосов аатын сүгэр Саха Государственный университетын кыттатын бары билэҕит. Бу Хатырык нэһилиэгэр Государственный музейыгар 2007 сылга диэри Антон Николаевичтыын биһиги договор түһэрсэн турабыт. Так, ону тэҥэ улууска биир соҕотох нэһилиэк бу университеты кытта, кини биологогеографическай факультетын кытта эмиэ договор түһэрсэн, чопчу бу школаны бүтэрбит выпускниктар бу университекка да үрдүк үөрэх кыһатыгар киирэллэригэр олус инникилээх да бу нэһилиэк инники сайдыытыгар да улахан олук ууруллар ити договор да килии баттанан билигин үлэҕэ киирдэ. Бу эмиэтин бу биһиги учууталлары да уонна школа выпускниктарын дөссө үрдүктүк үөрэнэргэ да үлэлииргэ эмиэ ыҥырар. Таамали дага бу школа коллектива көннөрү да үлэни-хамнаһы буолбакка научнай өттүнэн эмиэ университет преподавателларын кытта тэҥҥэ үлэни-хамнаһы да ыыта сылдьар. Билигин бу хас сыл аайы медицинскэй традиция олохтонно университет студеннара тахсаннар Хатырык нэһилиэгэр Хатырык территорията кэлиннэр манна полевой да практиканы бараннар этэргэ диэри көрдүү Саха сирэ киэҥ атын да улуустарга барыа этилэр ол гынан баран эмиэ бу Максим Кириллович Аммосов аатын сүгэр университет бу кини халтата эмиэ бу Патриотическай өйгө санаа киирэн табы биһиги дойдубутугар кэлэн бу Аммосов дойдутун көрөн-истэн, онно көннөрү практикар буолбакка, да биһиги айылҕабытын, да үөнүн-көйүүрүн, да уутун-хаарын барытын үөрэтэ сылдьаллар. Да ол түбүнэн биһиги бу Нам улууһун да айылҕатын туһунан холбоһуктаах инники өттүгэр бу кинигэ таһаарар генети билигин кэпсэтиилэр ыытылла сылдьаллар. Табын мин этиэм этэ, бу Хатырык школатын кытта мин бэйэм эмиэ сибээстээхпин. 1992 сыллаахха Саха государственнай университетын бүтэрэн баран, да кэдэр учуутал киһи бу төрөөбүт дойдубар да күлүбэ хамнаспын бу Хатырык нэһилиэгиттэн Хатырык орто школатыгар да күлэбин саҕалаабытым. Онон мин бу манна кэлэммин да кэдэр учуутал олус элбэххэ үөрэммитим дии саныыбын. Да бу ол кылгас кэмҥэ даҕаны мин Эвлээтэбин олус да кэлбэҕи билбитим, көрбүтүм. Так олус үчүгэй Петр Киллер салталаах периодическай коллективы кытта манна үлэлээн кэлбитим. Мин манна элбэххэ үөрэппит наставниктарым бааллар, да бииргэ үлэлээбит да коллегаларым бааллар. Оны этэргэ диэри киһи бу үчүгэй коллективка да үлэлээн-хамнаан үлэһит буоларбар да олук уурбута диэн да мин улахан сыаналыыбын уонна бу түгэнэн туһанаммын бэйэм лично бэйэм ааппыттан эһиэхэ барҕа махтал тылларбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Онтон бары бүгүн кэлбит дьон көрдүгүт иһиттигит. Кырдьык даҕаны бу школа салайааччыта эдэр киһи Иван Романович. Онтон бу коллектив даҕаны эмиэ этэргэ дьон онтон бириэмэ түргэнник барар көлүөнэ уларыйыта эмиэ хайаан да барыахтаах олох ирдэбилэ. Онтон минитетэн аһарбытын курдук бу Хатырык нэһилиэгэ көннөрү нэһилиэк буотах бүтүн республикаҕа Россия таһымыгар да биллэр бу нэһилиэк буолар. Онон инники иһиллэр биһиги флагман буолуохтаах. Онон бу школаттан саҕалаан нэһилиэк үлэтэ-хамнаһа барыта бииргэ дьүөрэлэһэн үлэ-хамнас барыахтаах. Онон бары даҕаны бүгүн түгэрдибит школа дириэктэрэ, нэһилиэк баһылыга ытык даҕаны убай быраап курдук бииргэ өйдөһөн үчүгэйдик оттон үлэлэрин-хамнастарын саҕалаатынар диэн мин бүгүн этиэхпин наада. Манна школа выпускниктарыгар хас нэһилиэк аайы инник холобур маннык бииргэ дьүөрэлэһэн өйдөһөр буолбатахтар, таакараат буолааччы. Ол гынан мантан бу нэһилиэк инникилээх, билигин бэдэр дьоннор элбэх көрүүлээхтэр. Онон бүгүн биһиги ити көрдүбүт аҥаардар школа үлэ школа бэйэтэ үлэтэ хамнаһа кыайбат нэһилиэккэ манна төрөппүттэри кытта үлэ хамнас күүскэ баран эрэр. Онон биири да сотоһоллуом этэ. Биир бастакыннан улууска аҕалар түмсүүлэрэ манна тэриллэн үчүгэйдик үлэлээн эрэр. Этэргэ диэри самай биир үлэ хамнас барыытыгар тирэх буолан, бу аҕалар инициативалар манна балаҕан дьиэтэ тутан тураллар. Онон дьэ мин бу хатырык дьоно эргэтэ бүгүн манна үөрэнээччилэр, педагогическай коллектив, школа выпускниктара, дьэ бу Максим Комсомольцев аатын сүгэр так школаны, так эһиги бэҕэт эдэр сааскыт, оҕо ааскыт, ааспыт нэһилиэккит школатын, бу нэһилиэгин барытын бииргэ поддержкалыыргытыгар, так этэргэ диэри биһиги Бу Нам улууһа Хатырык нэһилиэгиттэн Амуоһап тойуттаһыллабыт, та биһиги Амуоһап та аймахтарыбыт диэн дьоҥҥо куруук инники мэллэргитигэр та күүс көмө буоларгытыгар мин та ыҥырыам этэ. Та инни дьиэтэн туран мин бу школа та учууталыгар та уонна бу ветераннарыгар библиотекаттан та улуус муниципальнай аатыттан почетный грамотаны та туттарабын көҥүллээн. Да, почетная грамота награждается Корякина Яна Егоровна, учитель математики Хатырской средней общеобразовательной школы имени Максима Кировича Мосова за многолетний плодотворный труд в обучении и воспитании подрастающего поколения и в связи с 75-летним юбилеем школы. Манны почетный грамотаннан наҕараадаланар тыыл Тагмана Пенедельскай Тагуля та ветерана Иванов так Семен Никифорович. Так, тут Рыбаковля. Награданы так ылбыт так учуталлары так бу Тренерскөйдө үлэ ветераннарын итиитик эҕэрдэлиибин. Онон инники өттүгэр эһиги бу билигин так олус уустук, так ол гынан самай биһиги инникибитин, кэскилбитин так үстүүр дьоннорго, так учууталларга мин үчүгэй айымньылаах үлэни, так кытаанах доруобуйаны, так дьиэ кэргэн бары дьолу хоргуну бар. Так болот. Саҥаны салайсарга, саҥа саҕахтары арыйарга, оскуола материальнай-техническай базата бөҕө туруктаах эрэ буоллаҕына үлэ-хамнас таһаарыылаах буолар. Билигин сыанаҕа ыҥырабыт Колми акционерное общество генеральнай директорын Николай Иннокентьевич Румянцев солбуйааччытын Василий Николаевич Петровы. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн хас нэһилиэк олохтоохторо күндү ыалдьыттар. Оскуола коллективин уонна үөрэнээччилэрин бу үбүлүөйдээх күнүнэн биһиги депутаппыт Николай Лекасатовтан ити истин эҕэрдэтин тиэрдэрбин көҥүллээн. Мин манна бэйэм үөрэммит киһи быһыытынан миэхэ кырдьык бу оскуола наһаа кэрэ. Мин бу кэрэ кэмнэргэ диэн үчүгэй саныыбын уонна миигин үөрэппит учууталларбын наһаа истинник саныыбын. Ол курдук биһиги даҕаны Лейтенант Леонид Софрон Семенович, Семен Никифорович, ким Владимир Васильевич диэн биһи баар суох классым кытыыбыт кини биһини улаханнык түмэн, кини аҕаны биһи бу хатырык оскуолатын тиийэн көмүскээн улууска оройуоҥҥа буолла дии. Элбэх призовой местарга тиксибиппит. Уонна мен бэйэм түнээки олорбут буоламмын, бу Никита Михайлович наһаа күндү ханыыбын. Тоҕо мен тоҕо истинээтин аһарбыта, потому что мен түнээки олорбут кэммэр бэйэм күндү культура наһаа элбэхтик үөрэммит эбиппин. Өссө биир тугу өйдөхпүн баарабын, кэрэ кэми Тоҕо эрэ миигин манна биир учуутал баар этэ. Матрена Николаевна диэн, Барахсов диэн убаастыыбыт. Ол аҕана кытары баай көрөртүм. Тоҕо эрэ миигин именно гыралан, дьэтэр гыралан, Гафотины үөрэтэр этэ. Ну, хадыр бастаан баай көрдüm. Бу аттан миигин бу баай көрөр диэн. Оттон билен улахан махталбын тирдехум барабын Матрена Николаевна тура көтүрэн да баасты. Бу киһи буолуппар кини улахан өҥөлөөх дьиһаныбын. Кини бастаан кырдьык олоххо тулуурдаах олорго уонна кыраттан чаҕайбакка иннин диэки хаамарга кини бастакы миигин үөрэппит киһи кини баара. Онон мен кини олох куруук үйэ сааһым тухары умнуом суоҕа. Онно туох диэхпин баарыбын. Кырдьык хаһан баарар киһи оскуола үөрэммит кэмнэрэ уонна оскуолаҕа бииргэ үөрэммит оҕолору бу кэнники кэмҥэ сааһыран истэхпин аайы наһаа истинник хааллыгын. Көрүстэххин аһа дьиэ кэпсэтэбит, хайдах үөрэммиппитин, хайдах ол кэмҥэ хайдах ким хайдах суохтаабытын элбэх мэммин элбэхтэр этэ. Мин конечно баҕарым этэ бу коллективка диэн, олору коллективка оскуола кэлтиэр, кырдьык биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар үчүгэй элбэх билиини биэрэннэр. Биһиги кырдьык Чаҕылхай Максим аатын аатын ааттатар оскуола кырдьык кэнчээри ыччаттарбыты үөһэ таһааран, кырдьык бахатыттан төрүттээх биһиги олорбут республикаҕа тахханнар, Россия тахханнар улахан дьон буолаллар, наһаа улахан баҕабын этиэм этэ. Онно депутат личный бэйэтэ бэһээ киһи миэхэ звоним-быта, Москваҕа сылдьар, хассын да хассын көтөн көтөн кэлиэхтээх, кэллэҕинэ баар такка дьиэ уонна хассын. Бүгүн буолбата бырастыы гынан, аны ити бэйэтэ үлэлээх киһи буолан кэлэн кэлбэтэ. Онно бэйэ бэйэм бу тигиб оскуола материальнай кидик базата дьахан биһи туохпут наһаа бэйэбит иэстээхпит, би үөрэммит дьон ханна хаһан бар ханна да буларбыт син онно биһи көмөлөһүөхтээхпит диэн тибиэн биган да ханаалаахпын. Онно биһи тутуохтаах ити оскуолаҕа тигил биэһэн бырыһаннаах именно бэйэбит депутат Николай Иванович биэһэн бырыһаны уйунан туран оскуолаҕа кини кини оҕолоро олимпиада бырынар бастааннар республика бастааннар аан дойду тахларын курдук оҕолорго ити толчок биэрдэ. Онон мин бэҕэрдэ кытта кулиспын туттарахым баара масны көрүө. Оскуола директора Иван Иванович. Билигин үөрүүлээх быһыыга-майгыга сыанаҕа ыҥырыллар Ил Түмэн депутата Ньургун Семенович Тимофеев солбуйааччытын Николай Христофорович Гороховы. Күндү доҕоттор, биһиги Наммыт улууһуттан ити инники депутат Николай Никитевич көмөлөһөөччүтэ Василий Николаевич, эһиги выпускникыт эҕэрдэтин тириэртэ. Мин онно эмиэ кыттыһабын. Биһиги билигин Ил Түмэҥҥэ үс депутаттаахпыт. Бу күннэргэ бу ый сүүрбэ күнүгэр быыбар буолаары турар Якутскай куоракка Богатыревскай округтан. Онно баҕар төрдүс депутатынан эмиэ биһиги уолбут Березкин Эрнст Борисович буолар улахан шанстаах мин бүгүн манна таарыйан ааһыахпын баҕарабын. Мин инники өппүчүөн эҕэрдэлэри барыта холбоһон тураммын биһиги 4 нүөмэрдэ округпуттан депутат Тимофеев Ньургун Семенович аатыттан Хатырык нэһилиэгин дьонун-сэргэтин кыра оҕотуттан ытык кырдьаҕаһыгар тиийэ бу оскуолаҕа сыһыаннаах үөрэммит, үлэлээбит, үлэлии сылдьар, үөрэнэр дьону-сэргэни бука барыгытын бу 75 сыллаах диэн үрдээх президент укааһыгар киирбит ол аата 50 сыл, 75 сыл, 100 сыл диэн үрдээх улахан түһүмэх юбилей буолар үйэ үс чиэппэрдээх юбилейынан итиитэ истиҥник эҕэрдэлииргэ көҥүлэ. Ньургун Семенович бу эҕэрдэ уругар эһиэхэ барыгытыгар истиҥ иһирэх тылларынан үтүөнү баҕарар. Эһиги оскуолаҕыт Саха Республикатын Нам улууһун Саха Республикатын социальнай-экономическай сайдыытыгар былыр биһиги республикабыт саҥа төрүттэниититтэн аҕалаан Максим Кирович Аммосовтан аҕалаан билигин норуот хаһаайыстыбатын бары хайысхаларыгар кылааттарын киллэрэ сылдьар выпускниктаргытыгар тиийэ үрдээх элбэх улахан кылаатын киллэрэ турар школа буоларын бэлиэтиир. Уонна инникитин даҕаны бары үөрэххэ, үлэҕэ ситиһиилэри өссө даҕаны төлөннөөх чаҕылхай Махсыым аатын үрдүктүк тутан Саха Республикатын ити флагмана диэн эттилэр, ити биир саамай бастыҥ нэһилиэгэ буола, оскуолата буола инники сайда тураргытыгар баҕатын этэр. Мин эмиэ бэйэм ааппыттан бу Нам улууһугар элбэх сылларга учууталынан, оскуола директорынан үлэлээбит киһи быһыытынан оскуола коллективын, үөрэнээччилэрин, урут бииргэ үлэлээбит манна дириэктэрдэрбит бааллар, бииргэ үлэлээбит, уһун сылларга бииргэ үлэлээбит учууталларбыт. Эһигини бука барыгытын бу өрөгөйдөөх үлэһиккитинэн итиистиҥ эҕэрдэлиибин. Уонна бу Ньургун Семенович аатыттан оскуолаҕа үөрэтэр иитэр үлэҕэ үрдээх туһалаах буолуо диэн Canon Xerox бэлэҕи туттарарбын көҥүллээтим.